Bir adam sahilde yürürken gözüne çok garip bir yumurta çarptı. Önce ne olduğunu anlamaya çalıştı ve güneş ışığına tutarak içini görmeye çalışsa da çözemedi. Merakı daha da artan adam yumurtayı eve götürdü ve içinde hareket eden bir köpek balığı olduğunu fark etti. Bu keşif karşısında çok heyecanlanan genç adam hemen yumurtayla özel bir şekilde ilgilenerek onu büyüttü. Ancak zaman geçtikçe yumurtanın içindeki köpek balığı büyüdü ve genç adam onu dışarı bırakmak zorunda kaldı. Yumurtadan çıkan sevimli ve çizgili yaratık onu karşıladı. Bu canlı bir leopar köpek balığıydı ama genç adam bu özel bağın sonsuza kadar süremeyeceğinin farkındaydı. Bir gün onu deniz kıyısına götürdü ve gözleri dolarak özgürlüğüne uğurladı.